Sakallar çıkmış abi diyen var. Oğlum benim sakallarım zaten kestikten sonra 10 senedir böyle çıkıyor yani. Bunu problemi haline getiren sizsiniz sakalları kesince. Ne zaman sakalları kessem böyle sanki suyun altında nefes alıyorum demişim gibi tepki veriyorsunuz. Ne yaptın diyor. Sanki eşek şey yapıyor. Bazen hakikaten insanlar soru sormak için soru soruyor. Ya mesela şu an üstündekini nereden aldın diyen var. Kardeşler kundura anasını satayım. O görmüyor mu ya? Bir de şey tayfa var. Yayınlar nerede? Kanal D'de anasını satayım. Ya gir biyografide falan link var kuzum.